garis pembatas jalan dan juga dapat merusak kulit dan bagian kendaraan lainnya. Truk pengangkut bahan kimia asam sulfat yang tengah melaju di tol dalam kota Jelambar arah bandara ditabrak truk kontainer bermuatan sepatu yang melaju dari arah yang sama pada pagi tadi. Menurut para sopir, kecelakaan terjadi akibat sopir truk kontainer mengantuk saat melaju kencang dan menyalip hingga menabrak truk tangki kimia yang berada di depannya. Tabrakan itu membuat tangki truk bocor dan membuat 25 ton bahan kimia asam sulfat tumpah ke jalan. Petugas yang kesulitan untuk mengevakuasi truk kimia milik PT Bali ini akan meminta bantuan mobil pemadam untuk membersihkan tumpahan bahan kimia terlebih dahulu dan selanjutnya mengevakuasi kedua truk. Kita ke mancanegara, kecelakaan